Өліден қорықпаймын, неге өмір сүріге қорқамын мен. Бірден айтып келді, еркін болсам іштене айтпас е. Болайық бірге, көп сөйлеме, шынай тәліде. Қараңғы түнен кейін жаңадан күн шуағы жарып шыға. Осылай ойлау керек, ал сен қалай ойлайсың? Үндеме, үндеме, бірақ болайық бірге. Біздің үйде біздер жоқпыз. Өліден қорықпаймын, неге өмір сүріге қорқамын мен. Осылай ойлаймын мен, ал сен қалай ойлайсың? Осылай ойлаймын мен, ал сен